Tere tulemast kuulama jätkusuutlikkuse teemalist podcasti, kus räägime erinevate ettevõtetega nende kogemuslugudest, kuidas nad on oma kestlikkuse teekonnal hakkama saanud, mida ette võtnud, milliseid ämbreid läbi kolistanud ja lõpuks, kuidas sellest kõigest õppinud. Aga kui palju me teame tegelikult oma keskkonna jalajäljest või jalajäljest üleüldiselt. Ja täna ongi mul külas Anni Oviir LCA Supportist. Tere, Anni! Tere! Räägi mulle kõigepealt, et mis asi see LCA on üldse? Kõigepealt väga tore siin olla. Meil läks väga kaua aega, et üks aeg kokku leppida. Ja just. Aga LCA tähendab Life Cycle Assessment. Ja see on siis meetod, mille abil on võimalik arvutada toote või ka teenuse keskkonna jalajälge kvantitatiivselt. Ehk et selle tulemusel on võimalik siis tuvastada konkreetsed väärtused toote või siis teenuse keskkonna jalajälje kohta. Ja need indikaatorid, mis seda hindavad, neid on ka väga palju. Nendest kõige tuntum võib-olla on GWP ehk siis Global Warming Potential. Ja seda eesti keeles siis kutsutakse ka kliimasoojenemise potentsiaaliks, võib-olla vähem, aga süsiniku jalajäljeks lihtsamalt. LCA tugineb siis erinevatele standarditele, et see on suhteliselt hästi standardiseeritud arvutus. Ja ehitussektoris veel on spetsiifilisemad standardid, mis ütlevad, kuidas seda LCA-d koostada. Ja mina ise ka siis eelkõige ehitussektori LCA-ga tegelen. See on nii spetsiifiline teema tegelikult ja koos sellega siis ka täna nagu üks teemadest, mis nüüd veel lauale tuleb, on EPD hindamine ja EPD kättesaamine siis üldse. Kuidas on, mis sul endal kestlikkuse teekond on, et kui sa nüüd nagu LCA supportini ühel hetkel jõudsid ja see, seal tuleb ikka mõningaid oskusi omandada? Jaa, minu selline teekond, et kuidas ma siia jõudsin täna, on tegelikult CV peale vaadates tundub, et ma kogu aeg olen teadnud, mida ma teha tahan. Et kõik on väga süke otsejoones nagu justkui seotud tegevused, et mu bakalaureuse kraad oli keskkonnatehnoloogias. Ehk et ma olen selles sektoris selles mõttes võib-olla väga ESG maailmas on väga palju inimesi, kes ei ole keskkonnataustaga ka. Et see on, ütleme, üks asi, mida hariduse poolest on keskkonnatehnoloog, siis edasi keskkonnatehnoloogia ma tegelikult lõpetasin ka sellised lõputööga, mis oli seotud ehitusega, et ma uurisin hoonete energiatõhusust, sealt edasi ma läksin õppima Saksamaale, mis oli siis hästi pikk ja lohisev nimi Resource Efficiency in Architecture and Planning. Sisu poolest siis tegelikult see oli mõeldud pigem arhitektidele ja linnaplaneerijatele, kes siis said selle nii-öelda eraldi nagu keskkonnateemalise tasandi sinna peale. Mina olin seal vastupidises olukorras, et mina õppisin arhitektide ja linnaplaneerijate käest siis neid aspekte, millega nemad olid või mis oli siis nende taust. See tundub nagu päris keeruline üleminek. Ei? Mind kogu aeg ehitus selles mõttes huvitanud, et ma olin kahe vahel, et kas minna Tartusse või Tallinna Tehnikaülikooli. Kuna ma ise olen Nõmmekas, siis Tehnikaülikool tundus asukoha mõttes väga igav valik. Et sel põhjusel mul Tartusse läksin, aga ehitus selles mõttes on kogu aeg mind huvitanud. Et kuigi mul ei ole ehitusharidust, et siis ma kogu aeg kuidagi kõrvalt olen olnud sellega ka seotud. Ja see on ka põhjus, miks täna LCA support eelkõige keskendub siis just ehitusmaterjalide tootjatele ja ka siis hoonete LCA-dele. Et kui ma magistriõpingud lõpetasin, siis ma tulin tagasi Eestisse ja ma töötasin Eestis ühe ehituse projektijuhtimise ettevõttes. Ja paraku seal mul tegelikult too aeg ei olnud otsest erialasest väljundit. Ja siis ma läksin Soome tööle. Et Soomes ma töötasin sellises ettevõttes nagu One Click LCA, kes on täna üks Eestis, ma arvan Eesti turul üks kõige tüüpilisemaid tarkvarasid, mida kasutatakse. See on tarkvarapakkuja, kes siis aitab teha kas hoonete LCA-sid või siis ehitusmaterjalide LCA-sid.
ja pärast siis OneClickis töötamist 2019 ma siis lõin enda ettevõtte. Et siis mul tekkis ka, no esiteks üks põhjus oli see, et ma sain lapse ja mul oli ka elukaaslase vanemad, kes on britid, jäid Eestisse lõksu COVIDiga ja mul oli hästi palju lapsehoidjaid olemas ümberringi. Ja ma tunnetasin ka seda, et Eestis on huvi tekkinud selle teema vastu, siis ma lõingi enda konsultatsiooniettevõtte ja suhteliselt kiiresti leidsin ka esimesed kliendid, et esimene klient oli siis DNB Element, et nemad toodavad siis betoonelemente ja neil oli vaja EPD-d, sellepärast, et nad müüvad oma tooteid Skandinaavia turule. Ja see oli ka hästi tüüpiline mingis mõttes selline esimene klientide fragment või kes siis tootjad, kes ekspordivad Skandinaaviasse. Et nendel oli EPD-d vaja. Ma võib-olla seostan ära ka siin selle EPD ja LCA, et EPD sisu ongi see LCA arvutus, aga ta muutub EPD-ks siis, see LCA arvutus, kui see on vormistatud vastavalt teatud standardile ja seal on veel mingid lisajuhised, mida tuleb teha selleks, et see arvutus siis oleks vastavuses kõikide EPD-de standarditega, aga sisulises mõttes see on justkui nagu kokkuvõtte sellest LCA raportist, mis tehti sellele tootele, see arvutus. Et see seos on ära selgitatud, et seda LCA arvutust läheb siis kõikide EPD-de koostamiseks vaja, on ju. Ehk siis sinu enda teekond sai alguse Soomest just nagu selle LCA suuna poolest? Ma juba magistri lõputöö oli mul LCA, ma tegin konkreetse hoone näitel LCA arvutuse, et magistritöö oli mul juba sellega väga tihedalt seotud ja kui ma Eestisse tulin, siis Eestis oli mul ka idee siis see ettevõte, kus ma töötasin, neil oli huvi sellist suunda arendada, aga lihtsalt paraku too aeg ei olnud Eestis turgu. Et see on ka üks asi, mis on siis muutunud võrreldes 2016-17 ja 2019, kui ma enda ettevõtte lõin. Et oli nagu kohalikult ka siin huvi tekkinud selle teema vastu. Aga kui palju LCA nüüd selle aja jooksul kuidagi muutunud on või täielikumaks läinud? Et tegelikult sealt on ju omajagu aastaid möödas, mis on 6-7? No LCA kui metoodika on tegelikult olemas juba 50 aastat ja see on ka suhteliselt hästi standardiseeritud olnud juba väga-väga pikalt. Ehitussektorisse on see tulnud juba 20 aastat tagasi ja nüüd ütleme viimased 10 aastat on see selline see standardid on muutunud järjest täpsemaks, see on üks asi, et kuidas see muutunud on ja see põhjus on ka selles, et mida rohkem need EPD-sid või siis hoonete LCA-sid tehakse, seda suurem põhjus ja vajadus on ka need omavahel võrrelda ja sealt kaudu siis ongi vajadus, et need alustandardid on hästi defineeritud, et alati on nüansse, mille üle saab seal vaielda, et mida täpsemini kõik need nüansid on lahti kirjutatud, kuidas see standardid tõlgendad, seda lihtsam võrdlust teha, kui kõik need alused on samad. Et võib-olla mingis mõttes see on selline hästi kitsas sektor, aga et kui, see on nagu iga teemaga, et kui sa sinna sisse vaatad, siis seal on nagu hästi palju igasuguseid nüansse, mida on võimalik uurida ja täpsemaks minna ja see on, ma ise natuke naeran selle üle, kuidas sektori sees selline mull on, kus osapooled vaidlevad nagu hästi detailsete teemade üle, mida tegelikult see EPD kasutaja lõpuks tal ei ole aimugi nendest nüanssidest, mille üle me hullult vaidleme ja oma energiat sinna alla matame. Et mingis mõttes seal on nagu veidi sükene tasakaal natukene paigast ära, ma tunnetan, aga see ei tähenda seda, et need detailid ei ole olulised, on ju. Et mingis mõttes kõik need asjad tulebki läbi vaielda ja selgeks teha. Seda enam, et kui nüüd EPD-de sisu muutub kohustuslikuks, et siis kui kaugel see kohustus on ja kellele see kohustuslikuks siis läheb ja praegu juba on kellelgi? Et sisulises mõttes seal on kaks, ma selle koha pealt suure pildi osas ma saan anda üks hästi põgus ülevaate, et kuna ma ise enda töös lähen hästi detailidesse, et siis suurt pilti ma hoian endal taustal niimoodi kuskil, et ma tean nagu kuhu suures pildis asjad liiguvad, aga ma niimoodi liiga detaili seda seletada ei oska. Aga mis puudutab just ehitussektorit, et ehitussektoris on siis ehitusmaterjalide määrus, CPR, Construction Product Regulation ja EPBD, mis on energiatõhususe direktiiv siis eesti keeles.
et need on omavahel pigem mitte liiga seotud, et üks käsitleb siis ehitusmaterjali otse ja teine hooneid. Nüüd alustades hoonetest, et hoonete siis see direktiiv või regulatsioon nõuab seda, et me alustaksime hoonete CO2 arvutuste tegemist kohustuslikus korras ja lisaks ütleb, et me peame siis seadma teatud piirväärtused, et millest üle, kui selle hoone jalajälg jääb suurem, siis ei tohiks anda ehitusluba. Ja sealt kaudu siis see nõue justkui, et väljastada toote keskkonnadeklaratsioon ehk EPD, tilgubki siis materjalitootjatele, et kuna projekteerimismeeskondadel on vaja seda EPD-d, et oma hoone arvutus kokku panna, siis on ehitusmaterjalitootjatel vaja väljastada, eks ole, enda keskkonnadeklaratsioon. Et seal on hästi palju nüansse, et millal seda keskkonnadeklaratsiooni võiks kasutada, millal mitte, et teatud mõttes, kui see arvutus teha hästi varajases staadiumis, siis projekt nagu hoone LC arvutus, et siis tegelikult see teatage, eks ole, mis on konkreetne tootja, kust see materjal tarnitakse, aga idee poolest see suund on selline, et kui hoone on valmis, siis peaks arvutama ka siis as-built ehk siis sellisel kujul, nagu see hoone valmis sai jalajälje. Ja siis on juba need keskkonnadeklaratsioonid hästi olulised. Ja nüüd on hunnik riike Euroopas, kes on siis sellest EPBD ajagraafikus kiiremini liikunud, et eelkõige on siis Skandinaavia, kes on seda teemat vedanud, et Taanis on näiteks piirväärtused juba tükk aega olnud kohustuslikud ja neil on ka põhiline, ma saan aru, probleem või selline nagu keeruline olukord turul ongi see, et kuidas seda jõustada selle koha pealt, et mis siis saab, kui näiteks see piirväärtus ületatakse. Et sellised instrumenti ei ole veel nagu liiga palju läbi mõeldud või töötatud, aga et see on ka kogu aeg töös neil. Ja Taanis on reaalselt, ma kujutan ette, et sõltub muidugi sellest tootekategooriast, et kui seda materjali kasutatakse hoones hästi palju, siis ilma EPD-ta kindlasti seal konkureerida, selles mõttes ei ole võimalik. Aga kui on see toode selline, mida hoones võib-olla nii palju kasutata, siis lihtsalt see annab eelise näiteks, et see EPD on olemas. Ja siis on ka riike, kus ilma, EPD on nii-öelda eelduseks, et üldse turule tulla. Minu teada peaks olema Prantsusmaal selline süsteem. Ja siis see Prantsusmaa turule ei saa enne, kui sul ei ole mingitele toodetele olemas ehitusmaterjalid. Just, et see kõik, mis ma räägin, pigem on selline ehitusmaterjalide kontekstis, aga kindlasti see EPD sisu ja selline arvutus, ma näen, seda on ka nii tekstiilis kui ka toidutööstuses samamoodi on seesama formaat tegelikult, mida kasutatakse. Et Skandinaavias siis, meid on Norras ka näiteks samamoodi, et see arvutuskohustus on olnud väga pikalt juba ja seal vedas seda kohalik riigi kinnisvara, mis siis tähendab seda, et kõik suuremad riigihanked, mis seal toimusid, EPD oli elementaarne, et seal on see olemas, et seda pakkumise juurde panna ka. Et mingid riigid on, kes on selle teemaga natukene eespool, see eelkõige ikkagi need riigid, kellel on ka olnud raha investeerida sinna, eks ole, et mingis mõttes, kui need nii-öelda rohelisemad materjalid turule tulevad, siis alguses nad ongi kallimad ja keegi peab selle kinni maksma, et nad jõuaksid nii-öelda konkurentsi hinnalises mõttes siis nagu järgi ja see kogu nii-öelda arendus- ja innovatsioonikulu siis on näiteks Norras konkreetselt riigisektori poolt kinni makstud. Sa nüüd alustasid tegelikult juba ju mõnda aega tagasi nagu selle teenuse pakkujana ja EPD-de verifitseerijana. Aga kui palju sa näed, et need tooted ongi läinud rohelisemaks, et kui palju need seda vahet siis kinni makstakse? No täna minu juurde on tagasi tulnud päris mitu klienti, kes on EPD koostanud ja kes on nüüd tahtnud seda uuendada. Ja EPD kehtib 5 aastat ja selle mõte on selles, et kuna see arvutus pannakse kokku tuginedes 1 aasta andmetele, et 5 aasta jooksul see tootmisprotsess võib nii palju muutuda, et siis sel põhjusel on see kohustus, et 5 aasta tagant peaks seda uuendama. Aga hästi tavalisel või tüüpiline on see, et tootja, kui ta on teinud mingisugused otsused, mis seda jalajälge toovad alla, siis ta ikkagi tahab kohe seda uuendada, sellepärast et see number on siis juba parem ja tal on parem selle tootega konkureerida. Ja täna meil on päris mitu klienti, kes on tagasi tulnud ja on oma tootes midagi paremaks muutnud või on ka siis leidnud omale uued tarnijad, kellel on näiteks EPD olemas, et kui on nendel tarnijatel olemas EPD, siis seda on võimalik kasutada enda EPD koostamisel, kui on selline toode, kuhu läheb erinevaid tooteid sisse nii-öelda. Et siis see on kindlasti
ka üks selline oluline uuendamise põhjus, et keegi oluline tarnija näiteks on, ma ei tea, aken ja akna sees on klaasi tarnijal on siis EPD koostatud vahepeal, et selle asemel seda keskmist numbrit kasutada seal klaasi arvutusel, me saame siis konkreetse tootja infot kasutada, siis see jalajälg ka sellest nii-öelda arvutuslikult muutub väiksemaks, on ju. Et seal on, mingis mõttes seal on alati sees selline nüanss, et mida ma olen ka tootjatele üritanud selgitada, kui me selle EPD projektiga alustame, et andmed on hästi olulised seal, aga et kui need andmeid ei ole, et siis see arvutus sellepärast jäi tegemata, et siis meil on võimalik kasutada keskmise andmeid ja siis meil on võimalik teha seal erinevaid eeldusi, nad kõik peavad tuginema millelegi, aga reegel on see, et see arvutuse see eeldus on siis konservatiivne. Ehk et kui mingid andmed on puudu, siis see konservatiivne eeldus alati muudab seda numbrit halvemaks, on ju. Et see on ka põhjus, miks tihti seda uuendust tehakse, et andmed on muutunud täpsemaks ja paremaks ja tootja siis sealt läbi tahab oma seda jalajälge siis täpsemalt ka näidata. Ja väga oluline aspekt EPD juures, et mida enam ma nii tihti sellist küsimust ei näe oma meilides, aga et tootjad tihti arvavad, et EPD on mingisugune dokument, mis näitab, et see toode on väga ökoloogiline või jätkusuutlik või midagi sellist. Et EPD lihtsalt on justkui nagu termomeeter, et ta ütleb, et mis on selle toote jalajälg, eelduslik või arvutuslik jalajälg ja ta ei ütle, et kas see toode on hea või halb, vaid ta lihtsalt annab siis ette, et mis on arvutuse alused, mis ühiku kohta seda arvutust on tehtud, et kas see on ruutmeeter, mingit paneeli või on see kilogramm või on see tükk midagi, näiteks ma ei tea, mingi teatud suurusega aken, et ütleb, mis on selle jalajälg, aga ta ütle, kas see nüüd hea või halb, vaid ta lihtsalt näitab, mis see number on siis seal. Ehk siis te mõõda otseselt ära, et milline see jalajälg on võrreldes teiste analoogidega. Et seda ju teeb ettevõtte ise. Jah. Et see on siis ka selle, kes iganes seda EPD-d siis vajab, selle osapoole ülesanne on siis võrrelda erinevad tootjad omavahel. Ja ma olen enda töös ka tegelikult täiesti teinud sellist asja, et ma olen koos enda kliendiga, kes siis on EPD minu käest tellinud, istunud koos nende siis oma kliendiga, kes siis nõuab seda EPD-d, aga kus ma olen näinud, et see, kes seal laua taga istub, tegelikult ei saa nendest nüanssidest aru, et kuidas seda EPD-d võrrelda. Et see on selline koht, mida ma enne ka mainisin, et kui meie nagu oma seal mulli sees vaidleme mingite hästi detailsete asjade üle, et kuidas seda EPD-d täpselt arvutada ja mis mingid indikaatorid, kuidas neid seal täpselt tõlgendada, siis see, kes lõpuks seda EPD-d loeb, nendel väga tihti puudub nagu väga üldine arusaam kogu sellest teemast, see võrreldakse mingisuguseid numbreid, mis tegelikult omavahel on võrreldamatud või osata neid võrdlusi teha. Et ma ise olen ka tihti pannud klientidele kaasa sükse mingi lihtsa juhendi, et kuidas seda EPD-d lugeda, et kui nemad oma kliendiga siis kokku puutuvad, kes ei ole võib-olla neid teadlik, et nad oskaksid selgitada, et okei, kuidas nüüd siis seda võrrelda ausalt mingisuguse teise EPD-ga. Aga mis on need soovitused võib-olla, mida sa siit nagu jagaksid võrdlemiseks? Üks asi, kui võrrelda, et siis esiteks, et mis on selle arvutuse aluseks ühik, et mida me üldse võrdleme, et kas me võrdleme kilogrammi toodet või ruutmeetrit toodet, et kas seal peab mingisuguse teisenduse vahel tegema, et see on number üks asi. Ja siis see on võib-olla juba natuke nagu tehniline pool, aga et LCA ja metoodika jagab siis toote olelusringi etappideks ja siis on ka selle arvutustulemustes on kõik need indikaatorid siis väljendatud iga selle olelusringi etapi kohta eraldi, et võrreldaks siis õigeid, et need samu etappe võrreldaks, et ühel juhul me ei võrdleks siis näiteks hälist hauani ja teisel juhul näiteks hälist väravani, et oleks selline nagu võrreldavus seal tagatud ja just see funktsionaalne ühik, et mille kohta see arvutus tehtud on. Et mul on reaalselt ükskord väga murelik klient pöördu minu poole, et miks meil on nagu number nii palju halvem kui konkurendil ja siis selgus, et nende arvutus oli tehtud tonni kohta ja konkurendi oma kilogrammi kohta, et nagu tegelikult probleemi ei olnudki. Et see on nagu kõige lihtsam asi ja siis kui nagu vaadata oma neid konkurentide EPD-sid näiteks, siis lihtsalt mida ma soovitan alati tuvastada on see, et kas tegemist üldse on EPD-ga. Et kuna see turg on mingis mõttes täna
sõltuvalt riigist, aga mingis mõttes nagu ei ole väga teadlik sellest teemast, siis ma tean, näiteks kolleegid Leedust rääkisid sellist asja, et neil oli keegi konkurent nii-öelda, kes siis tegi EPD või LCA konsultant, kes tegi EPD-sid, mis tegelikult ei olnud EPD-d, ehk et nad ei olnud kuskil väljastatud, neil ei olnud seda EPD numbrit, mis oleks kuskil kontrollitav. Ja see lihtsalt nägi välja nagu EPD õiged logod olid kõik peal ja kõik oli nagu väga okei, aga tegelikult see ei olnud reaalne dokument, mis vastaks standardile. Et lihtsalt kontrollida seda, et kui selle EPD peal on kirjas, kes on selle väljastaja, et siis minna selle väljastaja koduleheküljele ja otsida sealt andmebaasist see EPD üles, et kas see päriselt seal on. Et need väljastajad täna ei ole väga palju, keda siin Eestis kasutatakse, aga kui on konkurendid, siis tüüpiliselt kõige suuremad on siis EPD International, mis on Rootsi avaldaja, siis aga tegelikult nad töötavad ka rahvusvaheliselt. EPD Hub, INIES on Prantsusmaal, IBU on Saksamaal, et need on, ühesõnaga need kõik platvormid selles mõttes on väga lihtsasti leitavad ja kõikide nende platvormide peal on siis nende enda EPD-d olemas ka täiesti avalikult kättesaadavad, et lihtsalt kontrollida seda ja muidugi kehtivusperiood, et kas see EPD enam kehtib. Selle kehtivuse määrab sinna? Kehtivus määratakse sellest hetkest, kui EPD on tõendatud, sellest hetkest 5 aastat siis kehtib EPD. Ehk siis põhimõtteliselt verifitseerimine? Ja osadel platvormidel on ka see, et pannakse see avaldamise kuupäev sinna, aga põhimõtteliselt teha, et EPD sellest hetkest, kui see on tõendatud, siis öeldakse, et see kehtib 5 aastat sellest hetkest. Ja üks nüanss veel, mida jälgida, et kui võrrelda siis mingid konkurente, et meil on ju, maailmas on väga paljusid ettevõtted, kellel on üle maailma ka erinevaid tehaseid. Et kui on mingisugune suurem ettevõtte, kellel on näiteks Eestis ka tehas, et siis ma olen näinud seda, et valitakse näiteks hoonearvutuse jaoks samasuguse toote, aga teise tehase EPD, et see ei ole õige. Et sellist asendust ei tohi teha, kuna sõltuvalt riigist, kus see materjal on toodetud, on need mõjud võivad olla väga erinevad, et seal on 2 põhilist aspekti, et kõigepealt, mis on tarneahelad on väga erinevad, eks ole, erinevates riikides ja teiseks ka see energia, mis seal tootmises kasutatakse, et see võib nagu väga oluliselt seda jalajälge muuta, et sel põhjusel ei saa öelda, et ma ei tea, mingisugune soojustus näiteks, mis Eestis kuskil tehas on toodetud, on täpselt, kuigi tootmisprotsess võib olla identne, aga masinad võivad olla identsed, et siis see ei tähenda, et see on sama number, mis näiteks sama toode Norras toodetuna. Et see on ka selline aspekt, mida võiks teada. Aga kui sa võtadki endale nüüd mingi tootja võtab endale ühe EPD-de koostaja, kes koostab siis kõik ära, kõik nagu oleks õige ja hästi tehtud, EPD number on igal pool olemas, siis kus ma saan aru, et see on päriselt nagu õige? Ja ma võib-olla selgitan lahti selle EPD koostamise protsessi, et kes seal osapooled on ja mida siis silmas pidada või mida võiks teada selles kontekstis. Et EPD koostajale tegelikult mitte mingid nõuded ei ole, et koostada võib kes iganes ja sellepärast on ka väga tihti EPD koostajaks materjalitootja ise. Et see ei ole, üha vähem on see haruldane, sellepärast et erinevad tarkvaralahendused on ka tulnud turule, mis võimaldavad tootjal seda ise teha. Sealt edasi on siis EPD tõendaja ja siis on EPD avaldaja. Nüüd EPD tõendaja ja avaldaja on omavahel seotud selliselt, et EPD avaldaja on see, kes kontrollib, et tõendaja oleks pädev isik. Ehk et avaldaja roll on siis ka nimetada need isikud, kes tohivad seda kontrolli üldse teha ja samamoodi on avaldaja roll siis kontrollida, et see protsess tehti vastavalt siis nende nõuetele. Ja siis viimane asi, mida avaldaja teeb, ongi see annab templi sellele, et jah, et see on nüüd tõendatud õige isiku poolt, kõik on korrektne ja siis antakse selle EPD-le number. Et ongi, et aru saada, et kas avaldaja, kui sihukest avaldajat ei ole olemas, et siis ilmselgelt see konsultant teeb nagu väga kahtlast tööd, on ju. Et seda võiks selgeks teha, et kes on see avaldaja esiteks ja selle avaldaja määramine võiks olla üks esimese asju, mida üldse tehakse, et kas siis koostöös konsultandiga või kui ettevõtte ise tahab teha, et kas siis ise mõelda selle peale, et kes võiks olla see avaldaja, sellepärast et sõltuvalt turust on siis mingis mõttes nagu eelis, kui sul on teatud avaldaja juures see EPD tehtud. Sisulises mõttes seal ei tohiks olla väga vahet.
et kõik see vastab EN 15804 standardile ja kõik EPD-d selle koha peaksid olema võrreldavad, aga see erinevus ongi selles, et mingitel turgudel on nagu võib-olla mingi kohalik siis see avaldaja, kes on rohkem teatud ja kõik, kes hangivad, siis vaatavad selle avaldaja kodulehele näiteks ja otsivad sealt omale või tahavad sealt leida omal seda tootjat. Et see on võib-olla selline esimene asi ja sealt kaudu tegelikult tekivad ka siis vormistamisele nõuded, et kuidas see EPD peab välja nägema ja mis on ka väga oluline, et tasud on väga erinevad, et erinevatel programmioperatoritel on väga erinevad tasud, et osadel on seal one-off, et sa maksad nagu avaldamise eest, osadel on, sa maksad avaldamise eest ja maksad iga-aastast liikmemaksu ja siis veel mingisugune registreerimistasu, et neid skeeme on seal nagu väga erinevaid. Ja see on ka üks asi, mida mina konsultandina olen teinud, et ma olen aidanud tootjal navigeerida nende erinevate programmioperaatorite või avaldajate vahel, et nad leiaksid omale selle kõige sobivama selle koha pealt, et mis on nende turg ja ka hinna mõttes, et mis on nagu kõige sobivam neile. Aga kui sa oledki EPD-de verifitseerija rollis, siis kas sa oled see tõendaja või avaldaja pool? Mina olen tõendaja. Kui ma olen nüüd EPD konsultandi või koostaja rollis, siis ma tõendada ei tohi. Minu eelis on siis küll see, et ma tean, mida tõendaja tahab, on ju. Et kui ma saadan kellelegi teisele enda koostatud EPD tõendamisse, siis ma tean väga täpselt, mida nad küsivad, mida nad vaatavad ja reeglina see tõendamine läheb väga kiiresti. Et see on selles mõttes eelis mul endale, kui ma EPD koostamisega tegelen. Ja EPD koostamisega ma kindlasti jooksvalt ka tegelen sel põhjusel, et tõendamistööd oleks parem teha, siis on mul hea, kui mul endal nii-öelda teema on soe, et ma jooksvalt kogu aeg ka EPD projekte selles mõttes teen. Kuigi jah, mul pigem on viimasel ajal fookus just tõendamise peal. Mis sa näed, mis on viimasel ajal need kõige suuremad kitsaskohad EPD-de kättesaamisel siis ettevõtete puhul? Kuhu nad takerduvad? No üks asi on, mida ma olen hästi üritanud nüüd eriti kõik uued EPD projektid, mis mul praegult on tulnud ettevõttesse, et tootjad tihtilugu alahindavad seda panust, mis neil endal on vaja sisse panna sinna. Ehk et veidi on ettekujutus selline, et meil on keegi, kes koostab, et nüüd saab see lahendatud. Et tegelikult siis andmete korja on väga oluline punkt. Ja meil on näited, kus on see EPD koostamine läinud üle mitme aasta. Sellepärast, et andmete teema on nagu väga, väga kriitiline, et andmete täpsus ja kõik need nüansid ka, et meil on vaja jooksvalt ka seal võib-olla saada vastuseid selle kohta, et näiteks kui meil on keskkonnaandmetes millega me siis tootjaandmed seome, eks ole, keskkonnaandmed, et kui meil on seal mingid täpsustusi, mida me tahame teha, et me ei ole kindlalt, millist andmeallikat valida, et siis me alati nagu põrgatame seda ka tootjaga ja mida me aitame ka teha, et me aitame natuke navigeerida selle koha pealt, et kui tootja näiteks mingid andmed kätte ei saagi või neil ongi väga raske mingid andmed kätte saada, et me siis teeme nagu kiire sellise nagu tuvastuse või kontrollime, et kas tegelikult seda numbrit ongi nagu mõtet nii süvitsi ja nagu meeleidlikult minna püüdma. Et vahel detailsusesse ei tasu ka laskuda. Jah, et kui see nagu muudab, ma ei tea, 6. kohta pärast koma, et siis tegelikult ei ole mõtet, eks ole, seda numbrit välja otsida, et piisab mingisugusest konservatiivsest eeldusest. Aga jah, et see andmete korja osa on nagu number 1 asi, mis täna on teemas. Et see oleks võib-olla nagu põhiline. Ja see ka tõenäoliselt, et kuhu ja kuidas sa neid andmeid korjad, et kas need on Excelis või need tulevad otse süsteemist? No täna on erinevatel tootjatel, ma olen näinud nagu väga erinevad kvaliteet, et osadel on endal nagu süsteemid on väga paigas, andmeid jooksevad nagunii kuskile väga hästi kokku ja need on pigem on lihtne saada, siis ongi, mida ma olen natukene selles mõttes on tootjatest kahju, et kõik neid igasugust raporteerimist ongi väga palju, on ju, ja siis neil on väga tihti tarvis samu andmeid, aga teisel kujul lihtsalt natukene teises kohas, et andmete mõttes täna ei ole, mulle tundub liiga head tööriista turul, mis ma ei ole ka selles mõttes kätt pulsil hoidnud, aga et mulle tundub, et tootjatel, mis puudutab EPD-d, ei ole täna väga head kohta, kus need andmeid korjata. Et ma olen ise ka üritanud natukene selles suunas mõelda, et seda parandada, aga täna on jah, see Excel on nagu tüüpiline, aga mida ma olen ka siis üritanud tootjatele südamele panna on ka, et endal neil, et kui nad seda EPD-d esimest korda teevad, et nad
natukene kirjeldaksid enda jaoks seda protsessi ka seal juures, et kui nad nüüd tulevikus seda uuendada tahavad, et nad teaksid, kust ja kuidas ja miks nad just sellise numbri sinna panid. Et oleks selline backlog olemas, et kui nüüd seda uuendamiseks läheb, et siis me ei võtaks mingisugust teist numbrit, mis tegelikult ei ole võrreldav selle numbriga, mis siin enne sisse läks. Et see on üks selline aspekt, mille peale võiks ju kohe esimest EPD-d koostades mõelda, et kuidas, kus kohast me selle numbri lõpuks saame. Ja mul üks asi, mida tootjad kindlasti peaksid teadma ja arvestama, on see, et see vastutus, et EPD-d see arvutuses kasutatavad need andmed, et see vastutus on tootjal. Et EPD konsultant ei ole, et seda täna vähemalt mitte keegi ei auditeeri. Et keegi ei tule kohale ja ei ütle, et okei, siin te andsite üks numbriga, tegelikult on nagu siin hoopis teine number peaks kirjas olema, et seda täna ei auditeerita. See suund on selles suunas, et see võiks niimoodi minna. Sellepärast, et EPD sisu muutub ajas selle läbi see ma jäin enne pooleli see CPR teema juurde, kuidagi ma seda lõpuni seletangi, aga okei. Et see sisu seal muutub ajas, eks ole, juriidiliselt siduvaks, mis tähendab seda, et sinna tuleb juurde mehhanisme, mis kontrollivad ka seda andmete kvaliteeti seal juures. Et see on... Aga tõendaja seda ei kontrolli siis selliselt? Tõendaja põhiline roll on vaadata seda, et see arvutus oleks vastavalt standardile. Ja nüüd näiteks, kui minu kätte saadab, minuni jõuab siis EPD, mille on koostanud konsultant, kes tegelikult väga täpselt ei tea, mida nad teevad. See ei tähenda seda, et see EPD ei saa tõendatud, aga mida mina seal EPD tõendajana näen, on see, et see mudel võiks olla palju täpsem ja palju parem selle tootja jaoks. Et see arvutus iseenest on võib-olla tehtud standardile vastavalt, aga lihtsalt, et see nuansid, et mida oleks seal paremini saanud teha, et see number oleks täpsem, et neid on väga tihti palju, et kui on konsultant, kes täpselt ei tea, mida ta seal teeb. Et see ongi nagu see risk, kui kas koostada siis ise või siis võtta omale, ma ei tea, ala tudeng seda asja lahendama. Et siis selline risk seal alati on, et see EPD saab tehtud, kui seda on vaja lihtsalt selle jaoks, et EPD oleks olemas, siis see on ju fine. Aga kui see number on ka seal oluline, siis võimalikult täpne number on ikkagi eelis. Kui kestlikkusaruandluse puhul on see, et öeldakse, et vaadake teiste tehtud raporteid ka, et saate spikerdada natukene või mingisuguseid juhtnööre, siis EPD puhul ei ole ju mitte midagi spikerdada otseselt. Mingis mõttes on, eriti just toodete puhul, mida siis ei ole veel varemalt väga palju EPD-ga kaetud. Et mina olen küll enda töös väga tihti võtnudki siis otsinud välja, mis on olemasolevad EPD-d, mis selles sektoris on koostatud ja võtnud snitti sealt, kuna selle EPD peal on ka kirjas, mis on need arvutusalused ja mida nad on eeldusteks võtnud. Et siis just selle mõttega ka, et kui me selle arvutuse nüüd valmis saame, et see oleks võrreldav, sest see on selle EPD eesmärk, eks ole, et see oleks võrreldav, et kui seal ei ole nagu muid juhendeid, mis konkreetse tootekategoorias annaks mingisugused reeglid ja alused sellele, siis absoluutselt siuke spikerdamine on väga, väga okei. Ja samamoodi tõendajana ma ka, eks ole, vaatan, kui on mingisugused teised EPD-d, mis on varemalt avaldatud, et mis on juba avaldatud, et kuidas seal mingisugused eeldused tehti, et mõlemas rollis ma vaatan teisi EPD-sid. Aga sa oled ise EPD-de verifitseerija rollis ka, aga kas see eeldab mingisugust sertifikaati tõenäoliselt, et sa selleks saaksid, et keegi on nagu kinnitanud selle, et sa võid seda teha? Need EPD avaldajad on, eks ole, kes seda kontrollivad ja selle vastu võtavad selle tõendaja. Et enamus platvormide või nende avaldajate juures on tingimus see, et sa oled teatud hulga EPD-sid ise koostanud või sa oled koostajaks, mis on siis ka tõendamise ja avaldamise läbi teinud. See on üks tingimus, siis tavaliselt on ka seal teatud hulk aastaid, mis peaks olema kokkupuude LC arvutusega. Ja siis nad teevad ka tihti intervjuusid ja ühel juhul on mul ka eksam olnud täiesti, et ma olen ise mitme programmioperaatori juures tõendajad, mitte ainult ühe juures. Et need on, mingis mõttes need reeglid varieeruvad, aga tõendajaks saamise puhul on võib-olla nagu kõige, mingis mõttes see ongi nagu täna mulle tundub pudelikael, et tõendajaid on liiga vähe, arvestades seda hulka EPD-sid, mis vaja on. Ja see on ka põhjus, miks ma ise olen praegult võtnud suuna, et ma üritan seda protsessi natuke automatiseerida. Et ma just hiljuti käisin Palermos, kus oli siis konverents, mis on seotud EPD-d, ongi üks avaldaja siis, kes koostab või kellel on iga aasta konverents.
osapooltele, kes on siis selle platvormiga seotud. Ja seal oli väga suur teema selles, et tõendajatel tegelikult täna ei ole normaalseid tööriistu, et seda tööd efektiivsemalt teha ja mingis mõttes see EPD-de koostajale, kuna koostajal ei ole mitte mingisugust nii-öelda kriteeriumit ei ole, et siis tõendaja roll on nagu muutumas pudelikaelaks ja seda on ka näha kõikidele klientidele, ma üritan seda jooksvalt kommunikeerida, et need tõendamisjärjekorrad on väga pikaks muutunud. Et see on eraldi teema, aga ma ise näen, et kogu selle AI revolutsiooniga ikkagi tuleb tööriistasid ka, mis aitavad seda EPD-d kiiremini teha ja samamoodi tõendada. Nüüd eraldi küsimus ongi see, et kui kiiresti igasugused reeglid sinu ümber tulevad järgi, et mis on siis, kuhu maale võib seda näiteks AI-ga genereerida LC arvutust ja kuhu maale mitte, samamoodi tõendamisega, et lõpuks, et mis täpsed reeglid seal sees on, et seal oli ka konverentsi püstitati küsimus, et kas teie tõendajatena oleksite nõus tõendama siis AI genereeritud LC arvutust või EPD-d siis. Ja siis minu küsimus selle peale oligi see, et aga mis see definitsioon on, et mis see tähendab siis, et kuhu maale see on siis AI genereeritud, kas see kogu sisu on seal genereeritud ja kui palju seal alusandmetest on siis päris tootja info, kui palju alusandmetes on ka kuskilt genereeritud, et see definitsioon on täna puudu, et siis kui selle koha pealt on selgus, siis ma arvan, et ma küll ei näe probleemi, et miks mitte see LC arvutust on väga mitmes aspektis võimalik automatiseerida ja keelemudelid erinevad ja masinaõppemeetodid on võimalik seda automatiseerida nagu oluliselt kiiremaks. Aga et ongi, et mis kohad ja täpselt kuidas, et need reeglid selle ümber täna on veel nagu puudu. Metoodika peab olema ka ju ikkagi selge siis ka AI puhul. Just. Aga kui palju sa ise AI-d täna kasutad? Pigem ikkagi palju, et üks asi tõendamistöös ongi näiteks see, et kui mul näiteks on mingi tootekategooria, mida ma enne väga täpselt ei ole ise tutvunud selle tootega, siis ma näiteks kontrollin mingisuguseid sisulisi asju, et kas siin protsessi kirjelduses näiteks või küsin üldse, milline on näiteks sellise toote tüüpiline tootmisprotsess, et millised on need etapid seal, et kust nagu need andmed või kust need nii-öelda kas materjali kasutus või mingi protsessid peaksid nagu sisse tulema ja ma kontrollin, et kas seal arvutuses siis on kõik need kaetud justkui. Või siis, ma ei tea, ma näiteks ei ole kindel mingisuguse keskkonna andmerea valikus, ma siis põrgatan sellised asju, et seda ma tegelikult päris palju kasutan enda töös. Ja. Kui palju sa kõhkled sellest, mis ta sulle nüüd ütleb seal? Pigem ma ei kõhkle, et siin on võimalik, eks ole, ka sisse sööta erinevaid standardeid ja siis mingisuguseid nii-öelda tausta kontekste anda piisavalt palju, et muidugi ma olen kontrollinud neid asju, mis ma sealt olen vastuseks saanud, aga idee poolest see nagu sisu, et sellist konteksti minu töös vähemalt tõendaja rollis anda, ma arvan, et see on väga, väga kasulik ja see pigem aitab parandada kvaliteeti. Sa järgmööda tahad seda nagu kuidagi kiiremaks ja efektiivsemaks saada, aga kas see tähendab ka tegelikult EPD taotleja jaoks seda, et see läheb soodsamaks kuidagi? Mis see hinna roll võiks olla seal? Täna ma näen seda, et kaks sükest põhilist suunda on EPD-de koostamises, et EPD-de koostamise ühest küljest on hästi palju liigub see tootjate kätte, ehk et tootjad ise hakkavad oma EPD-sid koostama. Mingis mõttes ma leian, et see on väga ka tähtis, sellepärast et olles koostanud ka siis hoonete arvutusi ja EPD-sid, siis see vahe, et kas seda arvutus koostab keegi kolmas osapool või siis nii-öelda konsultant väljaspoolt või siis see meeskond ise, kes seda disaini loob, seal on väga suur vahe, et kui nad ise seda arvutust koostavad, nad saavad päriselt aru, et kust mingisugused mõjud tekivad ja sealt kaudu neil tekib ka mingisugune teistsugune motivatsioon ja arusaam sellest, et mida on võimalik paremaks teha. Et selline nii-öelda teist kätt tagasiside saamine, et mingisugune asi on valmis tehtud ja siis saada tagasiside, et okei, siit võiks seda nagu paremaks teha, et see on nagu ainuke koht, kus midagi paremaks muuta saab. See on hoopis teistsugune kui see, et kui sa lood juba midagi sellise kontekstiga, et sa tead, et mis on need halvad valikud ja mis on head valikud. Et see on nagu üks suund, mida ma näen, et ongi, et tootjad ise hakkavad koostama pigem need EPD-sid. See põhjus on ka kindlasti see, et tuleb paremaid tööriistu turule. Tööriistu on praegu hästi palju tulnud juurde, et mul endal ei ole enam väga head ülevaadet, et mis on viimased uuemad tööriistad turul, mis on kättesaadavad. Et
nende põhiline oht täna on see, et need antakse tootjate kätte, kes tegelikult ei saa korralikku onboarding ut, ehk et tootjad ise täna võib-olla ei oska seda arvutust teha, nagu enne mainisin, see detailsus, et kui kogemust ei ole, see detailsus jääb väikseks ja sealt kaudu võib-olla need numbrid on pigem kehvad. Et see on võib-olla põhiline esimene samm, millest tuleb üle saada, et kuidas seda onboarding korralikult teha, et tootja päriselt mitte ei õpiks ära tööriista, vaid saaks aru sellest LCA kontseptsioonist, kui ta seda hakkab tegema. Et mis on nagu need põhilised faktorid, mis mõjutavad ja mida peab taustaks teadma nii edasi, et sellised nüansid tootjale. Kuhu poole sa üldse näed, et kogu see teema nüüd liigub? Nii poliitika kujundamise kui ka siis tootjate enda poole pealt? No enne ma mainisin, eks ole, CPR ja EPBD on 2 sellist instrumenti, millega seda suunatakse, et nii palju, kui ma CPR-i sisust või palju ma tutvunud sellega olen, et sealt kaudu siis see sisu, mis on EPD-s, liigub ka siis toimivusdeklaratsiooni peale, mis on siis vajalik C-märgise väljastamiseks. Ja selles mõttes see, nagu mainisin ka, et see EPD sisu mingis mõttes muutub juriidiliselt siduvaks. Ja mina tõendajana olen mingis mõttes väga murelik selle koha pealt, et ma tahaks omale saada mingisugust head kindlustust. Et kui minul näiteks juhtub mingi viga ja see on ka põhjus, miks ma töötan ise selle kallal, et mingi tööriist oleks mul kõrval, mis aitaks mul mingit vigu tuvastada. Et kui mina nüüd mingi vea teen, siis ma ei taha olla seal vahel mingisugune osapool, kes on teinud selle vea, siis mis tõttu siis see tootja number on vale, on ju. Et ma tean täiesti, Soomes on siis paar case'i isegi, mis on kohtusse jõudnud sellega, et tootja siis see EPD-l olev number on liiga väike ja siis konkurent on kaevanud nende peale, kuna nad on saanud siis mingisuguse suure hanke võidu. Et siis ühesõnaga sellised näiteid on juba tegelikult täiesti olemas. Ehk et see sisu muutub seal üha olulisemaks ühest küljest ja teisest küljest ka see vastutus kasvab ajas. Et kui võib-olla 5-10 aastat tagasi oli võimalik väljastada EPD, kus oligi nagu päris kindlasti, kui täna üle vaadata kõik need EPD, mis on väljastatud, kindlasti seal on väga palju vigu. Et seal on nagu nii palju väikseid nüansse, millele on nagu võimatu nii palju tähelepanu pöörata, et seal ühtegi apsakat sisse ei tule. Aga see ongi nüüd ajas muutunud, et on nüüd see reeglid seal all on täpsemaks muutunud ühest küljest ja teisest küljest ka see nii-öelda tõendaja vastutus seal ja samamoodi tootja vastutus, et kõik see on nagu läinud kangemaks kraadi võrra. Päris keeruliseks läheb see kõik nagu selliselt, kui ma vaatan nüüd tootjate enda poole pealt samamoodi, pluss veel see, et sul on endal nagu nii palju riske seal juures. Aga millest sa ettevõtete puhul alustada soovitaksid? Et nii uskumatu, kui see ka ei ole, meil hakkab aeg otsa saama. No tootjate puhul ma arvan, et alustada võiks sellest, et esiteks kui väga tihti ma saan siis selliseid kirju, et tere, meil on EPD-d vaja, meil oli tegelikult seda vaja juba eile, on ju, et arvestada sellega, et see EPD koostamine võtab aega. Et see on number 1 asi, et olla natukene juba nagu tulevikku vaatav selle koha pealt, millal seda EPD-d võiks vaja olla ja sealt siis tagasi arvutada, et millal võiks sellega tegelema hakata. Et esimest korda EPD-d koostades miinimum aeg on pool aastat. Et sellega võiks arvestada, et kiiremini väga harva võib tulla ette, kui tootjal on nagu ideaalne kõik see nagu andmestik ja kõik on juba nagu mingis mõttes koos ja süsteemid on paigas, et siis see on võimalik ka kiiremini teha. Aga see, et millal seda EPD-d vaja on sealt tagasi arvutada ja siis on ka, et siis vaadata, et mis toodetele seda EPD-d vaja on. Et kas on seda vaja kogu tootepargile, kas on seda vaja üksikutele toodetele ja et mis turud need on, et sellist asja tuvastada natuke nende jaoks. Ja kui sa nüüd vaatad neid enda kliente või partnerid, kellega sa oled koostööd teinud, siis mis on need põhilised, kogemused või õpetussõnad, mis sa siit nagu annaksid, kus neid vigu nagu kõige rohkem on võib-olla? See on keeruline küsimus. Et kas see on nüüd andmete kvaliteet?
jah, andmete kvaliteet on üks, võib-olla põhiline ongi see, mida ma enne juba mainisin ka, et ei arvestada selle ajakuluga kuidagi, et see kuidagi eeldatakse, et see, kui konsultant võetakse, et see saab kuidagi ise tehtud, aga et jäetakse arvestamata see ajakulu, mis kulub ettevõttele endal, et need, üks asi on see, et ettevõttes on üks inimene, kes sellest vastutab, aga siis ka, et see inimene, eks ole, kogub, ma ei tea, 10 või 20 teiselt inimeselt veel seda infot kokku, et igalt poolt tuleb natukene näpistada, et see info kokku saaks. Et see ajakulu arvestus, jah. Et seda ei tasu kuidagi alahinnata. Jah, just. Ajakulu on, mis kindlasti sinna alla läheb lisaks sellele ressursile, mis on siis vaja, et see EPD kokku panna rahalises mõttes. Tasub kindlasti arvestada sellega. Aga aitäh, Anni, et sa mulle täna külla tulid. Hoolimata sellest, et nagu nii palju aega läks, siis meil oli väga põnev vestlus. Ja aitäh sulle ka. Ja aitäh ka kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Kui oled osa lõpuni vaadanud, siis kindlasti vajuta ka like ning pane ka subscribe erinevatel platvormidel nii YouTube'is kui Spotify's kui ka Apple Podcastis. Ning siis näeme juba järgmistes episoodides. Tšau!